De même que Dieu a tout créé par la parole, lo stesso che Dio ha creato tutto con la parola, notre parole aussi est créatrice. anche la nostra parola può creare. Parce que dans la Bible il est écrit, Perché nella Bibbia è scritto: je mets la vie et la mort au pouvoir de ta langue. io metto la vita e la morte al potere della tua lingua. La bénédiction ou la malédiction. La benedizione e la maledizione. Dit celui qui l'aime mangera de son fruit. E la Bibbia dice che colui che l'ama mangerà del frutto della sua lingua. Alléluia. Alleluia. Donc la Bible dit que quand Dieu créait le monde, Quindi la Bibbia dice che quando il Signore crea il mondo, il l'a fait avec la parole. l'ha fatto con la parola. Et quand il voulait venir dans ce monde, E quando voleva venire in questo mondo, il a fait avec la parole. ha fatto con la parola. C'est pourquoi Jean 1, au verset 1 dit, au commencement était la È parole. per questo che è scritto nel Giovanni 1:1, all'inizio era la parola. La parole était avec Dieu. La parola era con Dio. La parole était Dieu. La parola era Dio. Il n'y a rien qui a été fait sans elle. Non c'è niente che è stato fatto senza la parola. Et donc chaque fois que Dieu veut faire quelque chose, Quindi ogni volta che il Signore vuole fare qualcosa, Dieu une parole. dichiara una parola. Alléluia. Alleluia. Quand Dieu veut changer ta condition, Quando Dio vuole cambiare la tua condizione, Dieu une parole. ti dice una parola. Quand Dieu veut te donner la victoire, Quando Dio ti vuole dare la vittoria, donne une parole. ti dà una parola. Écoutez-moi. Sentitemi, Une femme qui tombe enceinte una donna che è incinta, la première semaine, la prima settimana, elle-même ne sait pas qu'elle est enceinte. lei non sa che è incinta. En général, elle se rend compte seulement un mois après. In genere lei si rende conto che è incinta dopo un mese. Donc elle n'a pas l'impression que quelque chose a changé. Lei non sa che qualcosa è cambiato. Cependant, l'enfant est en train de croître dans son ventre. Però il bambino sta crescendo nella pancia. Parce qu'elle a reçu une sémence. Perché ha ricevuto un seme. Et cette sémence va coloniser son corps. E questo seme possederà il suo corpo. Physiologiquement, elle va changer. Cambierà fisicamente. Même ses habitudes alimentaires peuvent changer. Anche le sue abitudini, il suo modo di mangiare cambierà. Elle peut même changer sa façon de dormir. Può anche cambiare il suo modo di dormire. Ça peut l'influencer. Può influenzare. Elle peut ressentir de la chaleur. Può risentire caldo. Alors que les autres ont froid. Quando gli altri hanno freddo. À cause de la sémence qui est en elle. Perché ha ricevuto un seme. Et parfois quand elle marche, E a volte quando cammina, elle marche difficilement. cammina difficilmente. Parfois elle crache. A volte sputa, ok? Alléluia. Alleluia. Pourquoi? Perché? Parce qu'il y a une sémence en elle. Perché c'è un seme in lei. Mais la sémence est invisible à l'œil. Ma il seme è invisibile all'occhio dell'uomo. Il faut être médecin, il faut être chercheur. Deve essere medico, ricercatore, Pour regarder avec per capire des microscopes. con un microscopio, Pour voir quelle est cette sémence. per vedere cosa è successo, qual è il seme. Parce que le spermatozoïde est invisible. Perché il spermatozoide è invisibile ai nostri occhi, On ne le voit pas. non si vede, Pourtant, nous venons tous de lui. ma veniamo tutti da lui. Amen. Beaucoup d'hommes pensent que ce qu'on ne voit pas n'existe pas. Molte persone pensano che le cose che non si vedono non esistono. Les gens pensent que ce qu'on ne voit pas, c'est pas important. La gente pensa che le cose che non si vedono non sono importanti. C'est pourquoi les athées sont stupides. È per questo che gli atei sono stupidi. Excusez-moi, Scusatemi, mais la Bible le dit. ma la Bibbia lo dice. La Bible dit l'insensé dit. E la Bibbia dice, l'insensato dice, Il n'y a point de Dieu. non c'è Dio. Ah. Oh. Donc s'il n'y a pas de Dieu, Quindi se non c'è Dio, comment tu fais à exister toi? come fai a esistere tu? Tu es sorti comme ça per caso. Sei uscito così per caso? Non, No, sei stato creato. tu hai été créé. Alléluia. Alleluia. Tu dois le comprendre. Devi capire questo. Il y a un architecte C'è un architetto qui a construit ce bâtiment. che ha costruito questo edificio.
Il y a un artiste C'è un artista qui a réalisé ce tableau. che ha creato questa, C'est sorti de son è imagination. uscito dalla sua immaginazione. Un autre a peint ça. Un altro ha dipinto questo. Et toi, tu es le fruit du hasard. E tu sei il frutto del hasard. Ce n'est pas possible. Non è possibile. Dieu est un Dieu intelligent. Dio è un Dio intelligente. Il nous a créés différents. Ti ha creato molte diverse. Alleluia. Il y a des blancs, Ci sono bianchi, il y a des noirs, ci sono neri, il y a des jaunes, ci sono gialli, il y a des rouges. ci sono rossi. Je n'ai pas encore vu les verts. Non ho ancora visto i verdi, Mais tous, nous sommes importants. però tutti siamo importanti. Et nous descendons tous du même Dieu. E veniamo tutti dallo stesso Dio. Alléluia. Alleluia. C'est le même Dieu È lo stesso Dio qui nous a tous créés. che ci ha creato tutti. Mais la Bible dit Però la Bibbia dice que Dieu est invisible. che Dio è invisibile. Le vent aussi est invisible. Anche il vento è invisibile. Qui d'entre vous a déjà vu le vent? Chi fra di voi ha già visto il vento? Qui dira que le vent n'existe pas? Chi dirà che il vento non esiste? Et pourtant le vent est puissant. Ma però il vento è potente. Le vent opère. Il vento opera. Le vent pousse. Il vento sposta. Les bateaux à voile. Anche le velle. Alléluia. Alleluia. Et le vent peut enlever le toit d'une maison. Il vento può togliere il tetto di una casa. Arracher des arbres. Togliere alberi. Mais on ne le voit pas. Ma non si vede. Jésus dit que l'Esprit de Dieu La Bibbia, Gesù dice che lo Spirito di est Dio comme le vent. è come il vento. Il souffle. Soffia. On ne sait pas d'où il vient. Non si vede, non si sa dove viene, da On ne dove sait pas viene. où il va. Non si sa dove va. Alléluia. Alleluia. Et quand Dieu veut faire quelque chose, E quando Dio vuol fare qualcosa, il dit une parole. ti dice una parola. Fils d'homme, Figlio dell'uomo, tiens-toi debout. alzati. Ça signifie tiens-toi prêt. Vuol dire sia pronto. Et moi je te parlerai. E io ti parlerò. Quand Dieu te parle, Quando Dio ti parla, la parole de Dieu n'est pas une parole quelconque. la parola di Dio non è una parola Ce qualsiasi. n'est pas la parole d'un scientifique. Non è una parola di un scienziato. Les scientifiques se trompent toujours. I scienziati fanno sbagli. Vous vous souvenez du peuple dans le livre que l'on avait prédit? Vi ricordate del barco del 2000 che era stato predetto? Les avions allaient tomber. Che tutti gli aerei dovevano C'était una cadere? catastrophe. Che ci doveva portare una Fin du catastrofe? monde. La fine del mondo? Et voilà, donc, E dopo siamo qui. Dopo 12 anni. qui est-ce qui a pu prédire la crise qui secoue le monde depuis 2000? Chi poteva predire la crisi che esiste da quasi 3 anni? Nessuno. Pourtant, il y a les économistes, Ma ci sono economisti, les experts en tout. ci sono esperti in tutto. Où sont-ils passés? Ma dove sono? Il y a le gouvernement. Ci sono i governi, Ils sont tous impuissants. sono completamente impotenti. Je vous parle d'un Dieu qui Io vi parlo di un Dio che anticipa le Si eventi. vous croyez en Dieu, Se credete in il Dio, n'y a rien qui peut vous surprendre. non c'è niente che vi sorprenderà. Écoutez, je suis ivoirien. Io sono camerunese. Il y a quelques années de cela, Anni fa, disons un peu plus de 12 ans maintenant, 12 anni fa, un peu plus, un po' di più, j'ai mon père spirituel. io il mio padre spirituale C'était un prophète. è un profeta, Il a été l'homme de Dieu le plus grand que notre génération ait connu. è stato l'uomo di Dio più grande che la nostra generazione abbia conosciuta. Il faisait marcher les paralytiques, il faisait voir des aveugles. Faceva camminare i paralitici e anche fare vedere i ciechi. Les morts ressuscitaient. I morti risuscitavano, Parce que lui-même est ressuscité de la mort. perché anche lui stesso è stato risuscitato dalla morte. C'est comme ça que Dieu l'a appelé. È così che Dio l'ha chiamato. Il était mort. Era morto, Il était dans un hôpital. era in ospedale. Le Seigneur Jésus est venu dans Il sa chambre. Signore è venuto nella sua camera, Il a dit, ha detto: je t'ai tiré dans les morts. io ti ho portato dai morti, Va, vai, annonce ma parole. annuncia la mia parola, Guéris les malades. guarisci gli ammalati, Ressuscite les morts. risuscita i morti, Purifie les lépreux. purifica i leprosi. C'est comme
comme ça qu'il est parti. È così che è andato. Il a reçu une parole. Ha ricevuto una parola. Il était étudiant en droit. Era studente in legge.